date 5, tarik 5 ni na khun second phase um ding ahin, chutoh khun kibanga khu hin sem diu ham kahe pon na. Jing ham tuni lha ham khat kihe ding ahitan. Chang khu polling station khat cheh jeng ahi vanga chu, vote khat na jong kikai thei, vote khat na jong kikhe thei ahi jeh in. Chang hi Pathen lungsetna phatecha chelha a, mihon ama dei cheh a kilhah thei ding ahi. Kigihna ahilou jongle kikichatsahna ho, sum a kilhepna ho hi um thei louva, ngailutna thilpha ding gelna min vote lhah thei ding un, nomnau mun cheh a taona hin kop in ti chu ka taona um hin, nute ute ho, naote dol jong jauvin tin, ka kipah lheh jengin, Pathen in i thilbol u hi eihetpeh nauve. March tarik 10 ni teng le i lolhin diu ahi. I lolhin ni teng le nabonchauva khup thing pumpi a nahung kitol kit diu ahi na. Leilon ten sel ijat a vop vop i choh chai diu ahi na. Pathen in damtah in napu jun tin, ka nu teni meithai ho adang dang nom jal le lungneo hih tau. Meithai khat in eihin vahdoh a, tunia hi meithai khat jeh a hichan ka pha na. Hia chu lungneo ding imacha umlou chu, Pathen pam chu na, chaga ho Pathen um a, meithai ho ji Pathen um ahin na. Hia chu lungneo lou ding. Kei lolhin jong nangho lolhin na, nangho genthei thoh jong kei thoh genthei thoh na hia chu. I lolhin uva le Pathen mina, thilbol thei jouse, thilpha ho jouse lolhin diu ahi, ti chu kasei nom ahi. Nahung jiu va, ka kipah behseh jeh a chu cheng khat cheng ni kaga sei ahi na. Ken jong anu in sei bangin, sei be lang tampi kasei kit ding ahi. Na kile diu hen jou teng namo gei dan lo diu ahi. Aban sei be da tau. Oh, ka kipana jal a kahin sei chan chu tante.